Oh. Nah, jadi baru pas mati. Ampun kena gugul. Ampun, jadi ento kan banjaré samian sedang vaksin. Nah, jadi titip jani di kamari. Kénkén keragané, kénkén mayah sedang tidak enak badan, tapi sesuatu. Terus tidak ngelawan, kadang kan gedé aja bayar. Né umurné beda kalender gini. Wah, cia, beda kalender. Ampura, Pak. Cang Panji Pura sing nyidang, cang. Ampura. Coba ampura, pura. Maaf gitu. Eh, Nandut. Ini kan gini. Kan begelam nih. Jadi perlu kita mencari seseorang yang sakti. Nah, betul. Betul kan? Nih, nah, ada baju barak tuh, nah, engkén. Nak beling. Beling. Oh, beling. Aduh, sangat menyesal ané beling. Ané beling sangat menyesal. Gitu. Ketawang hidup rerain naik. Rerain. Wah, sing iki kan, sing iki main ulah gitu. Ané beling sangat menyesal. Itu rerain naik diolah nang otak apa apa? Otak dan barong. Tapi yang namanya wanita bagaimanapun tetap bisa hamil. Itu adikodrati manusia. Tapi yang menyesal juga sih. Sing katut beling ini. Jadi kéné, mumpung tukang odak nih sanding sing rauh, kan? Benar. Jadi jemaang sambo, tahu bulu, dia danyung. Awan apa? Kadén céléng. Eh, kan ada orang gitu, blong, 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 jamak penting, pak, pak. Cara pentingnya beda tuh. Sudah. Oh, ini dia apa? Nah, kaki nih. Oh, nah, ya, ini belum nih, jadi juru balian aneh. Tunas. Tunas aja nih harus. Oh. Oh, ini betek tapi nah. Oh, asam urat nah. Kambuh. Kénkén yo asam urat, beling kénkén. Coba bayang, sing nawang ya, sing nawang. Oh, ini udah siap, jangan nawang. Hah? Bayangkan kénkén yo nah. Yo betek. Ada. Oh, yo beling nyidang lo kaos kaki. Kaos kaki. Wéh, kulit. Kulit tuh kulit bebelui ada nih tuh. Kaos kaki. Dia tuh kaos kaki bisa jeriji nih. Ci sing nawang, jadi bule-bule di Kuta kaos kaki langsung mengisi gambar kenip aja sepatu. Kok bisa pada jeriji? Hitung katut lu. Yang orang baliané. Oh. Orang baliané. Hitung ini katut ya, Kak. Énggalan deh nemu. Pasti énggalan lekat, cek lekat langsung. Wéh. Nih, Kak, Kak kan bisa nyontek atau nambah mantra di pang bertahan. Nyontek apa? Kak, bersekarat iki. Wéh, Kak. Aduh. Baliané kok. Oh, itu sih oleh balian énggal sak. Kadang. Putih-putih kadang atmo. Ulang, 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 ada contohnya. Ini Wirarung menembang Paksi Raja nih. Oh, wau dasar. Oh, benar, gelas semen aja gitu, eh. Dong, ini dasar bangunan. Oh, jero dasar. Oh, mungkin jero dasar. Berarti kan artinya jurusan yang nguatan, ngajak kan tradisi Bali. Benar. Oh, di Jayapura. Dados titiang mataken nggih. Dados, dados. Nggih, kénten, madué hanger nggih. Penendén. Wénten Bu ya wénten, dados nénten dendeng praraya. Wéh. Ini kan dendeng mu. Aduh, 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 aduh. Yang buahnya aja dendeng, apa kan ini? Anu, oh, ganjil. Kan cocok nasi tuh. Maksud tiangé, tiang nak ngelah setrika, suud madendeng, kok pekering kan kering langsung. Cita wangin cedel nih sebelum dari dasar man pegawai di PLN. Liu misi kabel lima. Nah, mana dari anu, dari mangku kok gitu. Tukang punggul lo. Zaman anu kelonan tuh. Ini pohon nanti di Congor. Zaman kelonan tuh, nggih, oke. Tuh, ada wong kelihatan. Jadi semut kan kangen cari rumah, bro. Oh, berarti rereh lagi gas, nah. Ini yang ya, semut tuh. Oke, ada semut. Mun kau kan tidak apa kan di semut dong, kan lagi apa lagi gas, anu. Siup. Kolol. Nah, raris, punapi? Udah gitu, jangan. Iki wénten kamu. Nggih, pantes suwé nika. Nggih, nggih. Nggih, anu nyaman titiang puniki. Nah, nggih. Tersiksa puniki ané meling enten. Banten sing apa? Kéngkén jenengan pemain jajak cemai banten sing apa iki? Nya cara kongkong aja, Bu. Eh, apa cak bungut ini? Baik. Ayo. Wah. Oh, kompor sekali nih. Wah, lu main Cina nih, nah. Boleh cap, bengong. Aduh, boleh cap ini. Tidak ada, oh, niat yang mana lu gitu kan? Apa tuh? Tidak ada. Oh. Mangkin punapi niki, ngidang niki, anu, menyembuhkan niki. Mrasidang nyegerang niki. Artinya bantulah sedikit dulu. Sampun api ampun niki, nggih. Kan ampun sabang sira ning sabang yang ada nasi tiang. Bisa bawa napi kalko labla apa napi? Yang niki. Risop, risop. Kada jukut kangkung. Cara legu, kayaknya tak beling. Wéh. Wéh, ratu kok kéné cari mangku lagu datuk, datuk, datuk yang berak prémé. Ini kelakuan ngadu. Ya, yang pernah sekolah, pernah noleh listrik, iya, kok kéné, kok kéné bang mangku, eh. Dia bengong ini. Aduh, ini jam aja, kita dah. Dia ada nang Ini, Kak, makta jinah. Nggih, makta jinah 100.000. Oh, ada di Nika nggih. Nggih, kula kari jumah tiang nika. Aduh. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, angga. Kayaknya ada nak transfer ya. Nggih, nika 110.000 berarti ragoane beling angga malih 90.000 nggih. Aman ya? Niki kan udah terjamin niki kalau Oh, mondo kan mau hidup apa itu? Apa ya? Kanti nungkak baji nak ngomandro. Enggak. Pas dasa tali sesarin. Mantenan mangku ini nih. Oh. Nah, nih, nih, kayak ngasen. Segar, segar, segar. Apa sekarang ki pengasen? Oh, kan, oh, apa mantan perkemang iki jero dasar, apa mantan perkemang? Wah, gitu, yo, yo, gitu. Dengan jin. Tapi, oh, tuh, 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 leleng tuh di atas tuh. Tapi nih kau. Oh. Apa saja nih? Dia mau kejap lama, ah. Iki kan. Iki kan aku lah saja gitu, iki, iki. Nah, ampun. Ampun, ampun. Sekarang jagat nih. Ah, kéné, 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 ya. Nah, kalau niang jadi ngidang, ya, anu. Sing ngidang. Oh, sing ngidang, kok, ya? Ngidang. Mbok liu nak nongosan. Mbok jaga ngelantas, contoh lantas. Kan jelas liu nak nongosan, udah, udah nenek, ada. Wéh. Yo, bro, bro, jero dasar. Nih. Oh. Ah, jadi baru pas mati. Mati pas. Iya, cing, ada balian nih. Aku punya ngasin, jadi pas. Jadi, méh, bakal mati, méh, cing, kéné. Depen banyak. Ngeling, naik, ngeling, wéh, ngeling. Mémé. Nah, sing gedé satu. Kemudian, Man. Come on, man. Apa garansi aduh, aduh? Wau ampun, wau sampun titiang ngepuk pukul. Nggih, banjaré kalau mriki samian. Nggih, ampun kena pukul. Ampun, dari antukan banjaré samian sedang vaksin booster dan dados mriki, Bu, bocah. Mana kéngkén kalau mémén nih? Nah, kéné jadi, oh, siang jiangan. Nah, jadi titip jani di kamari jasa banyak loh. Kamari jasa. Jenazah. Oh, titip jani kéné naé banyak praktis, yo, krama banjar sedang vaksin, yo. Nah, krematorium, gén. Krematorium apa? Kremasi, krematorium. Nah, barang nak, barang nak linting, Kak. Isinya krematorium. Nah, di akuarium, gén, Jang. Wéh. Di Sanur akuarium. Tuh, ikot. Ya, lanjut, Jang. Nah, saya kamu kata. Tapi malu nang dini, yo. Bang Ida, Bang Ida, Bang Ida. Oh, gitu. Yang dados yang memakai jero dasar. Nggih. Ring salon tiga mau kénten. Sugro ini yang penasaran. Nggih. Ring salon indah. Salon indah. Salon ané nuén itu keadaan kéngkén keragané. Kénten maya sedang tidak enak badan, tapi sesuatu. Masa niang sih? Oyong, oyong. Oyong, kéngkén. Jijik jangan bohong. Jijik, kéngkén. Ha, kamu nakal. Bangké-bangké anu. Eh, pasang, pasang, pasang. Ya. Dulu mau margi. Woi, nyak cara singo banjir. Kéngkén ada bangké mah gedéng. Oh, iya. Kéngkén kagak sapuniki dong. Jadi geser, jadi geseran, dia patutnya di Bali Dangin, jang patutnya. Ah, masa? Ya, nawan, nawan, jadi dia nyamo-nyamo gitu caranya. Nah. Jalan, jalan, nanti kan. Jalan. Kak, sini, Neng.